Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ March pa 2 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 12. Yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ shaˍ fawˉ mehˍ piˇ k'o, shaˍ k'awꞈ maˇ la ve pa taw, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ jaˇ ve yoˬ. Mehˬ tuˬ te leh shaˍ k'awꞈ maˇ la ve. Ngaˬ hui chi teˇ tcuhˉ social media tehꞈ k'oˆ ve Facebook awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui nyi ve maˇ k'oˆ, TikTok awˬ hk'oˆ lo nyi ve maˇ k'oˆ, ngaˇ bvuhꞈ tcuhˉ-e ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ chi awˬ kaˇ awˬ kaˇ awˬ lawˬ awˬ lawˬ taˆ leh awˬ hk'aw leh, teˇ hpaˍ k'o shaˍ chu ngeuˍ pfuhˍ ve, teˇ hpaˍ k'o tawˆ chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o duˇ tuˬ ve te chehˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˇ chi teˇ ceuˬ lehˬ caˇ maˇ g'a ve hk'e le, pehˉ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ leh, haˆ haˆ kaꞈ maˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˇ bvuhꞈ tcuhˉ-e ve chi teˇ ceuˬ chi yawˇ chehˇ a laˇ k'o, awˬ nu ve ngaˇ kaꞈ suh peu-eˬ leh mehˬ peu-eˬ leh, haˍ k'ai ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ te luˬ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ tiˉ pehˍ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui chi haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ jaˇ ve ngaˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haˍ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ jaˇ ve hk'e le, awˬ yehˇ k'awꞈ chiˇ ve kaꞈ paw vaiˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve nawˉ po hk'aw lo, ngaˬ hui ve iˉ kaˆ loˍ hk'aw lo ngaˇ chi teˇ ceuˬ leh bvuhꞈ tcuhˉ-e ve le, bvuhꞈ tcuhˉ-e ve cawˬ a laˇ k'o lehˬ, haˆ yuˬ baˬ maˇ yuˬ baˬ k'o, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te caˇ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, 1675 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, England mvuhˇmiˬ Bedford venˇ awˬ hk'aw lo John Bunyan meh ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ bon maˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ cawˬ-e, yawˇ bon maˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ hpeh leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve yoˬ. Yawˇ htawnˍ hk'aw hpeh keu piˇ-a k'o, yawˇ bon maˇ g'a maˍ-oˬ. Chi pa taw yawˇ bon maˍ hkawˇ shu maˇ kaˇ-oˬ, oˇ hk'e te shawˍ ve le. Hk'aˬ maw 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 le k'o, 12 hk'awꞈ hk'e maw ve yoˬ. Yawˇ htawnˍ hk'aw lo 12 hk'awꞈ hk'e g'a chehˇ ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma te tcuhˉ hk'awꞈ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh yawˇ co ha yaꞈ k'aw toˇ ve, co ha yaꞈ k'aw toˇ ve a shaꞈ ve awˬ lawn yawˇ bvuhꞈ ve, Pilgrim Progress tehꞈ k'oˆ ve le, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve. Liꞈ k'oˆ chi htaꞈ yawˇ bvuhꞈ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ k'oˆ chi ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ co ha yaꞈ k'aw toˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ-a ve pa taw leh, liꞈ k'oˆ chi teˇ maˬ cuˇ leh chaw maˇ maˇ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ bon hkawˇ maˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Liꞈ hpu aꞈ peuˬ k'o, shu aꞈ kehˉ tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ maˇ jaˇ ve, awˬ nu ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ hk'aw yuˬ tawˆ maˇ jaˇ ve liꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ 200 ceuˬ hpaˆ hk'a gaˬ kaꞈ liꞈ k'oˆ chi ve htaꞈ tawˇ hkawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve hk'e le, awˬ yanˇ 200 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve co ha laiˉ maˬ kaꞈ liꞈ k'oˆ chi ve htaꞈ cuˇ leh co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. John Bunyan chi ve bon maˍ k'o, chaw yaˇ nyi ma pai la dawˇ leh yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu-a piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ liꞈ chi teˇ maˬ bvuhꞈ tawˆ ve chaw leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve shiˍ ve chaw, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw k'awꞈ maˇ la ve yoˬ tehꞈ hk'e k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca tawˍ tsuhˇ maˇ g'a. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ yawˇ uˉ peunˍ ve, yawˇ te taˍ ve yawˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ nawˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la htaˇ, Heˍbrehˇ chaw maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw Heˍbrehˇ chaw htaꞈ tiˉ pehˍ tcuh ve, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ hk'a paw la k'o hk'a peuˬ k'oˆ ve, yaˇ toˇ shehˍ ma k'oˆ piˇ, nyiˉ pehꞈ k'oˆ piˇ ve, maˇ heˆ k'o neˬ laiˉ kaꞈ lawˬ hk'aw lo baˬ keu, g'aˇ hteꞈ ciˍ yaꞈ k'o g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Hk'aˬ hk'e hk'a gaˬ gaˬ te piˇ le k'oˆ k'o, Heˍbrehˇ chaw geh hk'a paw la ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ neˬ laiˉ iˉ kaˆ lawˬ hk'aw baˬ keu leh, yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ piˇ tuˬ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve, chi pa taw hk'a mehˍ te ve yoˬ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a mehˍ mehˍ tuˬ te ve, shaˍ mehˍ tuˬ teˇ k'o shaˍ maˇ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tuˬ g'a te k'o, shaˍ maˇ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ meh hk'a mehˍ te maˇ g'a ve le. Shaˍ nyiˉ hehˇ leh shaˍ baˆ hehˇ k'o, shaˍ cawˬ maˇ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ po teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Haˉ pui chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Suh mvuhˇmiˬ ve shawˉ lehˬ, yawˇ htaꞈ maˇ g'a tehꞈ, Peˍtruˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ ha pa peuˬ hk'awꞈ nawˉ shu ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ mawˬ le tehꞈ na nyi htaˇ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chi ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ ve awˬ moˍ te tuˬ ve suh mvuhˇmiˬ ve shawˉ lehˬ awˬ moˍ chi htaꞈ maˇ g'aˇ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve te ve chi Hkriꞈ yaˇ maˇ mehˍ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ k'o lehˬ, g'aˇ hteꞈ maˇ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ ceuˬ chi ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Shaˍ fawˉ mehˍ k'o shaˍ maˇ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 hinˉ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo yaꞈ la htaˇ nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ pa taw maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, hk'aˬ ma ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu aˬ maˇ heuˆ-o ve, ngaˬ hui ve Awˬ ha hpu aˬ maˇ heuˆ-o ve, awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ shaˍ ceh yawˇ hui ciˍ yanˍ g'a ve, ngaˬ hui ve yonˍ ve nyi ma co ha htaꞈ maˇ heuˆ g'a-o. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve pa taw maˇ kawˆ-o ve, Awˬ ha hpu biˇ ve teˇ ceuˬ pa taw kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi mehˍ maˇ g'a ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon g'a suh ve chi htaꞈ ha lehˬ jaˇ ve nyi ma kaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi k'o, bon kawˇ Steˍhpaˍ laꞈ shu haˉ pui baˬ pehˍ ve yawˇ ha lehˬ ha k'a hkanˍ suh ve, yawˇ suh ve pa taw leh kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ tawˆ la leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ leuˉ leh k'awꞈ yonˍ ve maˇ la ve, Maˍtuˉraˆ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ taˇ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ yawˇ hpehꞈ ve ceˇ. Ca pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ taˇ ve chaw shaˍ maˇ k'o shaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la ve, ca pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chaw ciˍ yanˍ leh mehˉ tuˬ mehˆ ciˍ yanˍ leh tiˇ pehˍ k'o, shaˍ yonˍ ve chi maˇ la ve, ka tiꞈ yeˬ ve chi, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ka tiꞈ yeˬ ve chi yonˍ ve chaw maˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi ve shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ leh maˇ suh ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaˬ lo chehˇ leh hpaw e ve, hk'aoˍ gaˬ k'o oˇ awˬ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ aˬ maˍ ve awˬ lawn, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aoˍ gaˬ k'o hk'aoˍ teꞈ k'ai ve naˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ ve yoˬ. Chaw kaˬ lo suh k'o suh, maˇ suh k'o teˇ kaˬ k'awꞈ gaˬ k'o, oˇ yawˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo teˇ pawˆ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ uiˍ la tuˬ k'awꞈ te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi ciˍ yanˍ leh maˇ hpehꞈ, fawˉ mehˍ leh maˇ hpehꞈ, ciˍ yanˍ leh fawˉ mehˍ k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve k'oˆ chi, Liꞈ hpu hk'aw awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve awˬ yanˇ, Paˍliˇ lo ca chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ti caˇ hk'a caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkuiˇ ve pa taw, oˇ shu ve kawˍ hawˉ lo k'ai leh nuˇ hk'ehˇ teˇ hpaˍ g'a ca pfuhˇ ve le. Oˇ ve teˇ hkui oˇ ve teˇ yanˇ 1985 hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, Paˍliˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nuˇ hk'ehˇ pfuhˇ ve lehˬ, shaˍ laꞈ lonˉ yaˇ teˇ moˍ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ lonˉ yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ, hawˉ hk'aˆ paˍ yehˇ shehˆ awˇ g'aˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi nawˬ teˇ g'aˇ ve hk'aˬ nyi htuˉ k'oˆ, teˇ g'aˇ ve hk'aˬ nyi htuˉ shu ve kawˍ hawˉ lo k'ai leh nuˇ hk'ehˇ g'a ca pfuhˇ ve pfuhˇ leh oˇ, pehˇ shiˍ te kuiˬ, sha ma te kuiˬ, chu piˉ te kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a taˆ kuiˬ, oˇ kaˬ lo keu ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma ve haˍ kuiˬ teˇ ma cawˬ la le. Shawˉ hpaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, hkuiˇ zuhˇ hk'a biˇ tawˆ la ve k'oˆ ve, hkuiˇ zuhˇ cehˬ. Hkuiˇ zuhˇ cehˬ chi teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ maˇ cawˬ hk'awꞈ laˬ ve le. Nuˇ caˇ keu ve, nuˇ mawꞈ k'aw hk'aw te leh uˉ peꞈ hk'aw caˇ keu ve, nuˇ hk'ehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhꞈ yawˇ chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve heh hk'aw lo nuˇ hk'ehˇ taˆ keu awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˬ la htaˇ, oˇ ve chi haˆ maˇ yuˬ baˬ k'o, oˇ ve chi lehˬ pehˉ vaiˇ jaˇ ve k'o, oˇ kaˬ lo k'awꞈ g'a k'awꞈ yuˬ baˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kawˍ kuiˬ zuhˇ teˇ ceuˬ, hkuiˇ zuhˇ teˇ ceuˬ g'a, nuˇ caˇ keu leh mawꞈ k'aw loꞈ e leh aˉ k'aꞈ yuˬ baˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh goˇ e awˬ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ suhˉ sheˍ. Ti biˇ k'o k'awꞈ teꞈ tawˆ la ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ k'oˆ ve, hk'aˬ ma fawˉ ve mehˍ ve, hk'aˬ ma ciˍ yanˍ hehˇ ve hk'aˬ hk'e te piˇ a kaꞈ, awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ a ve pa taw leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te luˬ g'a ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o k'awꞈ maˇ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw mehˍ tuˬ te a leh shaˍ k'awꞈ maˇ la ve chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ chi, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, Liꞈ hpu suhˉ k'o tcuh yaˇ liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e maˇ g'a te tuˬ awˬ pon hoˆ tiꞈ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ leh meuˇ maˇ heˆ aw. Oˇ ve chi, oˇ ve chaw peu eˬ ve leh tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve leuˉ leh maˇ la tuˬ, leuˉ leh bon lawˬ tuˬ, leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw hkanˍ tcuh laˇ ve le k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn leuˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ te luˬ g'a kaꞈ, nyi ma htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hkeuꞈ ve, haˍ ve, tawˍ ve, tsuhˇ ve, nyiˉ tiˍ fawˉ mehˍ ve hawˉ lo uiˍ la mvuh la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Te gaˇ hk'e maˇ g'a te ve, ngaˬ hui hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo yuˬ tiˍ a laˇ ve, ko tiˍ a laˇ ve chi hk'e ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te k'ai maˇ g'a-oˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Oˇ ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2019 teˇ nyiˇ 20 ve a taˍ leh Covid 19 ve a naˍ pa taw, oˇ ve teˇ hkui lehˬ a chaw maˇ g'a hpaw poˆ ceˇ mehˍ, bon maˇ g'a lawˬ ceˇ mehˍ k'oˆ a laˇ ve pa taw leh a shu kaꞈ bon yehˬ k'ai maˇ gawˬ leh ka keh hpoˆ sheˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ te k'ai maˇ g'a-oˬ ve hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui online hk'oˆ lo bon hkawˇ na ve, teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ chi tawˆ la taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw bon chaw maˇ hpoˆ tuˬ, bon maˇ lawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma nyiˉ a laˇ kaꞈ ngaˬ hui chi maˇ la ve k'o, yaꞈ nyi hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo WeChat hpawˇ hk'aw lo awˬ moˍ moˍ te leh bon maˍ ve maˇ g'a te mehˍ tehꞈ k'oˆ ve awˬ moˍ te ve teˇ hpaˍ k'o, teˇ hkui awˬ moˍ teˇ hpaˍ paˆ poˬ ve teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ve chaw mehˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui bon maˇ lawˬ tuˬ, ngaˬ hui bon hkawˇ maˇ na tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ ca tuˬ pon maˇ heˆ. Leuˉ leh ngaˬ hui yonˍ ve maˇ la tuˬ, leuˉ leh k'awꞈ na tuˬ, leuˉ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ, leuˉ leh nyiˇ a laˇ k'o leuˉ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui geh G'uiˬsha chehˇ ve chaw yaˇ, G'uiˬsha hoˆ a ve yehˬ miˉ ngaˬ hui chaw yaˇ hpaw maˇ g'a ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha hpaw a ve yehˬ miˉ ngaˬ hui chaw yaˇ hoˆ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo mehˬ tuˬ haˍ tuˬ te laˇ k'o, shaˍ k'awꞈ maˇ la leh shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ leh, daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a kaˇ g'a na ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ mehˬ tuˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ te taˉ kaꞈ maˇ mehˬ g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ ma ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve heh taˉ kaꞈ yawˇ hui te mehˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ to pui, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chaw ceuˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ, G'uiˬsha hpaw taˍ ve yehˬ miˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi chaw laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a sho taˍ ve htawˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aˬ hpawˇ chi pawˆ lo hk'aˬ ma nyiˉ laˇ, beuˆ laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo, huˉ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, shaˍ fawˉ mehˍ leh shaˍ ciˍ yaˍ laˇ k'o, shaˍ nyiˉ hehˇ k'o shaˍ uiˍ la maˇ la awˬ g'aˇ uiˍ la ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ tiˉ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ ve pa ve awˬ kaˍ lo chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ, awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ leh, a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ kaꞈ g'a yehˇ ve hk'e na-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve sho shaꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ maˇ g'a leh shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ laˇ ga laˇ g'a ve nawˬ geh bon lawˬ ve nawˬ ha k'aˉ laˇ leh yawˇ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ leh, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chi nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ haiˬ ve meuꞈ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ kanˉ te ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ te ve aꞈ kehˉ, yaˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ piˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh liꞈ henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ htaꞈ hk'a gaˬ uiˍ la daꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui teˇ geh awˬ chawˇ g'a te leh kanˉ g'a te tuˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve, chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ ngaˬ hui cawˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ la tuˬ nawˬ ve awˬ ha hpu ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.